Wel, croeso mawr iawn i chi ato ni yma i gylch y gwartheg ar gyfer y bencampwriaeth gyntaf heddi, cynta'r ffaeria yn adran y Biff ifanc, bencampwriaeth yr Heffer Cyfandirol yn dyfe, Caryl? Ie, dyna ni. Mae rhaid ni weid, mae'r 4 heffer sydd wedi dod i'r safon yn safon uchel ofnadw. Maen nhw'n 4 heffer dda iawn. Ac ni'n gweld y beirniad Jonathan Lyons yn mynd drwy waith ac yn mynd at i waith fan hyn nawr gyda'r heffer leol. Yn dyfe hon ddim wedi fod teithio'n bell i fod yma? Na, dim o gwbl yn teulu'r Jones Tisha, teulu cyfarwydd iawn yn y dosbarthiadau yma dan. Ac enillodd hon dosbarth cryf dros ben. Do. Yn dod gynharach. Oedd yna heffer bedigri las yn ei erbyn ac yn y blaen. Oedd e dosbarth cryf iawn yn dosbarth hwnnw. Oedd. A wedyn, yr heffer, mae e gyda nawr, yr heffer ddi Phoenix wedi teithio lawr o'r Alban. Ac atgoffa ni, Caryl, rhag o'n bod pobl newi ymuno'r llwyddiant mae hon wedi cael eleni cyn dod yma i'r ffair. Mae hon wedi cael tipyn o lwyddiant. Oedd hi'n is bencampwriaeth yn y Agri Expo tua mis yn ôl, ond oedd hi'n bencampwr yn y Scottish Disadwn sy'n newydd bod, so mae'r heffer yma wedi cael lwyddiant i hwnt. Felly mae hon yn un i wylio'n sicr yn hyn nawr. Yndi, mae yn. A wedyn heffer James May. I ni'n gweld y tu ôl i hon, heffer ddi arall. James wedi cael ffair lwyddiannus ddoi a'r llwyddiant wedi parhau heddi. Ac mi fydd hon yn agos iawn at y brig, mae rhywun yn meddwl byd. Bydde hi wedi dod allan o'r dosbarth trwmiau o'r heffroden. So, ydy, mae Jonathan wedi gwneud jobyn da a mae wedi dod â 4 heffer dda. Ond pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dyna'r cwestiwn. Sydd ar y wefusau pawb yma ynghylch y gwartheg bore yma. 4 heffer o'r safon uchaf posib o'n blaenau ni. 2 heffer goch a 2 heffer di. Mae Ac oedd yna lot o heffro di yma ddoi yn y dosbarthiadau cyfandirol yma. Mae'r lliw di wedi dod yn liw poblogaidd. Ydw i'n iawn i'n ffasiynol o bosib, Caryl, yn y maes ar y bryd? Odi, mae wedi. Fi'n credu bod rhywbeth neis ar ran rhywbeth di, chybod y holl goleuadau sy'n yma. Mae e'n tueddol o edrych yn neis. Pan ti'n gweld i blewn nhw a'i cot nhw'n sheino fyna, mae fe'n edrych yn trawiadol. Odi, mae'r lines o fewn y llo yn tueddol o edrych yn dda o heffer ddi. Mae Jonathan Lyons yn cerdded i ffwrdd wrthyn nhw'n dod nôl at yr heffrod coch. Heffrod sgafna yn y dosbarthiadau Biff ifanc sydd o'n blaenau ni fan hyn. A bob un o'r tywyswyr yn neud i gorau glas. Yn nhw'n ysu i ddawsol o'r beirniad. Heffer James May yn anesmwytho chydig bach jyst ar yr eiliad anghywir. Mae hwnna mor rwystredig, dwi'n siŵr. Odi, mae yn. Dwi ddim yn helpu falle bod dim heffer ochr eisiau fe i gael i sefyll. Dwi'n haws pan ti mewn rhes ac yn y canol, yng nghanol y rhes. Mae ei tueddol o fod, achos mae gyda ti anifel bob ochr i ti, so maen nhw'n licio sefyll. Ie, diddorol. Le mae'r garden goch yn mynd. Mae'n neis i gweld mae 4 ifanc iawn yn twyso fyna, 4. Oes, ti'n iawn. A mae hwnna wedi bod yn thema drwyddi draw a gweud y gwir. A James May wedi mynd â hi. Llongyfarchiadau fe. Wel, am stori, am ffair iddo fe ar teulu. Do, war y teg. Pam hon? O, mae'n heffer glws iawn, heffer llydan. Mae'n cario'r lle trwy top dros i plet si. Heffer ar y ochr cryfa, herwydd mae wedi dod mas o'r dosbarth trwma yma heddi. Llongwarchiadau fe, mae'n neis gweld e. Mae werth i'w gweld, felly James May a'r heffer Queen of Hearts wedi dwy'n calon y beirniad Jonathan Lyons a llongwarchiadau mowr iawn iddo fe.